Nah, tes aja. Ya, tes. Oke, kita tes ya. Kita tutup lagi ya. Tes. Oke ya. Ya. Oke, sekali. Sekali. Oke ya. Kita tes siaran lagi ya. Ya. Tes siaran. Tes tombol. Ini oke. Ini oke. Tinggal tes siaran. Speaker. Ya, siaran speaker.
Kak, ini siarannya pakai TV kabel, Kak? Iya. Mana contohnya, Kak? Sampai sini? Kata ya sampai kan? Enggak, meja aja digeser ke situ. Aduh, coloknya yang mana ya? Soloknya. Ini berarti ini dia kita. Rasanya apa ya sih Om? Ah nih. Boleh. Ya. Ah, Salah jangan. sih benar. Iya. Kita kalau ada lagi nggak tahu ya. Oh iya, ini Kak. Iya. Siarannya udah apa ya, Kak? Udah dapat langsung gitu ya? Iya. Kalau tadi dia mati listrik ya. Iya, iya. Akhirnya mana? HTP. ATV. Kalau TV kabel apa namanya? VN. Hah? Komponen? Gitu lah. Apa buat loh? Buat terdekat. TV kabel ya? Iya. Masuknya. Itu apa ya? Apa ya? AV. Hmm. KTP. Film. Kok iya KTP kena. TV. Harus baca ya, baca nomor itu ya. Auto set ya. Set. Di sini masih ada nih. Ini TV kabel ya, Kak? Iya. Iya. Kenapa? Masih aktif kan TV kabelnya? Mas. Dulu ya. Kita ya. Om. Iya. Dulu. Dia bayar per bulan ya? Iya. Karena nanti mana tahu nggak diaktifkan orang itu kan? Ah. Kemarin ada ngomong sama itunya. Hmm. Nggak jadi abang ngomong nggak ya? Sudah tanya. Kamu udah. Kamu tanya sama si apa yang mau uang? Halo, udah. TV kabel itu. Kabel. Masih nol siarannya. Tunggu lo nanya. Om. Halo, Mbak Em. Nah, dia pastikan TV-nya jalan ya. Ya. Itu kan CCTV bisa tersambung ke TV. Nah, sebelum masukkan ada kabel HDMI dan ke itu, ke TV yang di ke power supply itu power supply apa dari suatu jarang di raket TV nggak? Oh, yang warna putih ya? Tuh. Ah iya, itu ada kabel HDMI itu tinggal tolong aja ke HDMI di TV. Nah, muncul ke gambar CCTV di situ. Nah itu aja, mungkin kalau TV kabel nggak nyala mungkin dimatikan dari pusat dari Andalas. Oh,
Oke. Nah, coba aja ya tes itu dulu. Kalau lah nyano terlambat ya. Jadi bang. Santai bang pulang ya. Oke bang. Iya, assalamualaikum ya. Ya, salam. Coba pakai apa? Kabel DMI. Untuk DMI-nya mana? Ya. Aduh, sampai ada iya. Namanya putih. Mana coba ini? Kalau di dalam juga. Tapi ya kalau keluarnya, itulah namanya tak perhatian ya. Aduh. Kena-mana selalu memperhatikan. Oh ini coba DMI-nya enggak? Tapi kalau mana? CCTV kata bang. Iya, ini CCTV-nya Oh, nih. itu kan? Ini CCTV. Oh. Berarti ini alatnya ini harus sambung situ. Tapi biasanya nggak pernah dipakai. Nggak pakai. Enggak. Ke baterai udah. Yang putih. Sudah. Nah, yang putih enggak? Hah? Sarannya dia itu nanti kalau untuk saran nak bisa edit aja lo kok pas apa Apa tuh? Dia lah. Kamu. Mau dia banyak. Nggak jeda aja belum bang ini. Aku tak kuat pun. Kalau jeda nak cayo. Aku tak ada bukti. Di dalam ada TV kabel juga sambungannya. Iya. Nah, coba dicek dulu kak. Sama. Itu enggak TV Maksudnya kabelnya? TV kabelnya Iya. enggak diaktifkan abang juga ya? Oh, negatif kan? Dia enggak pisah maksudnya kemarin disatukan gitu. Hmm. Curi apa namanya? Curi Iya, iya. jalan. Hmm. Enggak hidup lagi sekarang itu. Hmm. Oh, yang mana ya? Kabel. DMI kan ada DMI kan? Yang bang biar tadi itu nak DMI tu kan? Tuh. Warna apa tadi ya? Putih ya kan? Nak apa rek? Biasanya DMI itu kayak gini. Yang itu tadi. Kayak hitam ini kayak biasanya. Kalau ini cuma DMI ini nggak sih cuma ya sebenarnya Jepang ini. Antena biji DMI 1 2. Tidak. Oh ya ini yang ini nih kak colokannya. Itu dia. Tapi ini tuh apa kak? Hah? Ini tuh apa? Enggak tahu. Tempatnya untuk kamera CCTV. Iya. Enggak tahu yang mana. Enggak biasanya kan kalau itu enggak ada mesin. Ini enggak pernah terpasang tuh. Iya. Makanya enggak tahu yang mana itunya. Dan enggak tahu enggak perhatian yang mana. Dia ikutin. Ini kabelnya bolong. Aku pindahin satu-satu kan nggak mau. Maksudnya nggak ngerti kan gitu. Ya coba. Video call aja kak. Nah, yang mana kabelnya? Ini. Kabel CCTV-nya yang mana? Ini. Bukan, ada kepada DMI satu lagi. Di mana nih? Mana letaknya? Di belakang.
belakang tengok kabel HDMI di belakang. Di belakang. Ini yang putih bukan. Tengok hari ini ya, tengok. Tengok mana? Hah? Yang putih nih. Aku supply. Ini bayam. Oke. Oh yang ini. Salah bayam lah. Oke bayam. Ah. Bayam, kau langsung angkat TV. Oh jadi muncul ke apa ke CCTV bayam. Ah gitu. Input CCTV yang di mana tuh bayam? Inputnya ke komputer kalau nggak salah. Atau inputnya pindahkan ke HDMI 1. Oh input yang di TV. Oh itu lah dia tahu. Cuman itu aja kan bayam? Ah oke. Sip. Jadi bang. Gimana? Oke. Nah, jadi ngontrol apa ini ke sini juga nih. Ah itu dah hidup ya kak ya? CCTV-nya hidup selalu. Hidup ya? Nah, apa kontrol kami tuh? Iya. Nampak dia. Oh, berarti Bang Im lah yang nengok nanti nak. Bang Im yang bisa yang nengok nanti dari HP nak. Iya, kadang dari kerja aja tiba ada masalahnya dia tuh. Iya. Nah, keluar kemana katanya? Ah. Satu. Oke. Masih nengok kamera. HDMI barang satu. Satu. Tiga. HDMI dua. Ah, itu dia. Kamera dia. Iya, itu yang di muka. Kamera di muka. Iya. Kau di samping. Sempiang. Alah. Hah? Eh, Jangan. ya. Di kabel mana pakainya? Kabel pindah kedua sana. Iya. Kalau tuh siaran colokan yang tadi dipakai nggak? Atau yang ini?